Meneer Cornelis, resientemente ta e kòntròlnan bira muchu mas intensivo na minimarketnan, supermerkadonan den último dianan tras di lomba. Pero despues di esei a lanta hopi rumor, hopi komentario den komunidat indikando na ki momento ta sera un minimarket òf supermerkado anto na ki momento no. Ki aklarashon tin riba tur e rumornan aki? Bo mi tin ku bisa ku medio den su tarea den komunidat, den ministerionan i kada otro ministerio tin di dje. Di parti di medio nos ta wak ekonomische delikten, ekonomische aspekten. Den kuadro di esei mi tin ku bisa ku si nos bai kontra un lugá anto tin omishonnan ekonómiko, nos tin bevoegdheid pa aktua. Por ehèmpel, si un lugá no ta kumpli ku makutu básiko òf e lugá no ta kumpli ku prijzenverordening, esei ta kai dirèkt bo i nos. Nos ta aktua ku sanshon. Konforme nos maneho kaminda despues di tres waarschuwing nos ta sera e lugá. Si nos yega haña higiënische aspekten, higiënische omissies, loke nos por hasi nos ta konstatá, nos ta verwijder un produkto por ehèmpel ku a kaduká, pero pa ku omishon, pa ku sanshon ta des GMN. Ke men di si mi drenta un supermerkado, mi haña henter e supermerkado ku produktonan kaduká, úniko kos ku mi por hasi ta verwijder nan, Notifiká GMN, anto nan na nan turno ta esnan ku ta duna sanshon. Loke a pasa den e supermerkado na Cubaweg ta ku e omishon tabata ta pa motibu ku nan a overschrijd e prijs di makutu básiko i no ta promé be, di tres be. Di manera mi a bisa kaba esei tres be waarschuwing bo ta wòrdu será. P'esei es loke a wòrdu será. No pa motibu e loke a tin mas ku sinku shen produkto ku a kaduká, pasobra esei no ta des meyo, esei ta des GMN. Ke men di kada lugá ku wòrdu será pa meyo, Ta ora e kometé un akto deliktivo ekonómiko ku tin di aber ku medio. Awor, pa loke ta trata e supermerkadonan ku a wòrdu kontrolá den último dianan, esperamos primeramente Centrum i Mangusá, ta no, esei ta nifiká ku no tabata tin sufisiente motibu pa dal e lugánan aki sera? No, no ta tin ningun omishon ekonómiko ku nos ta tin ku sera nan òf ku nos ta tin ku sanshoná nan, mihó bisa. Pasobra si bo tin e promé, bo ta haña waarschuwing, di dos waarschuwing, di tres nos ta sera lugá. Pero niun di nan no ta tin niun omishon di e parti ekonómiko. Simplemente tur e produktonan ku a kadu kai, nos a verwijder nan pasobra nos tin un ambtelijke afspraak ku GMN, kaminda dor di ku nan ta onderbezet, nos ta hasi e parti ei di konstatering i verwijdering di produktonan ku a kaduká. Pero di sanshon nos no por tin, nos por hasi nada pasobra no ta nos kor. Pues pa aklará tòg e ora ei no tin distinshon di ni minimarket ni supermerkado, simplemente ta e manera ku nan ta funshoná ta pone ku nan ta wòrdu será si òf no. Korekto, asina mes. Mi tin ku bisa dia ku nos a bai kontrolá Centrum ei, nos a kontrolá tres otro minimarket huntu kuné ku tambe ta tin produktonan kaduká. Nos no sera nun di nan pa motibu ku e omishon ta di GMN i no di nos.